Jadi songoni ma di hita nomor dongat tubuh asa tujolo mahita nang songoni di hamuna boru bere nami asa tabuat tuani godang tak. Di hita iso mahita nomor dongat tubuh doa kapaniaran. Ijolo ma hita nomor dongat tubuh panariat tamay pudi. Ido. Dia kaboru bere nami. Roma muna tuson, marnatapak mamu, amang baru na baru. Isi ma perjongjong muna amang baru, isi ma perjongjong mo. Merberis ma wala mangalingkar ma. Marsiado padopan majohita, marsiado padopan. Oh, pengantin itong atonga may bain. Pengat itong atonga. Hamut tong agak tusadumat tong inang udah, agak tutong atongon. Tusok kamu tuson. Ida. Usok ko bang Desi, sun, usok ko. Usok ko bang Desi. Oh. Dia kamamang boru nami, nadong dapat di luar. Roma muna. Jadi merberis mahamuna. Nunga songoni mah. Nunga dinggabe. Jadi asa tabuat tuan di godang tah. Perjolo matutu dohonota maliate tutuhatta perdengga basai siala pangaramotiyonna mulai dihita na marsakap sa hatu na sugot at tutunong nga beta uluhon anak ta doho parometa tu joroni tuhatta ima na majalo pamasumasuo parbugason marhite na posona jadi ditikyot tutu ada orang so tamulaya carata tamado hitay ko jolo mabuat tuan di godang ta. Jadi ope tutu amang pade musik nami. Gabi bang, gabi. Di so tutu dukod di udur ho kami nak kaningan. Anak doho parumain nami tutongan ni joron itu hatta majalo pamasumasuon sian na posona. Adorang so dimulai hami dia kaadat habatahon naing manyan jolo buaton nami tuan di godang nami. Ido apala na hupa buahami tu hamuna amang pargosti nami. Jadi ope tu tamang pargosti nami asa parjolo mabay kamu. Tami yang tu amata debata jahuba. Moliate matutu amang pade nami. Alu-alu kamu memse tua mata debata. Gabe matutu uruti hamu memse alu-alu kamu mata mata raja inata sori pada nadong dingananon asana gabe satahi sa ulok kami di ulaw nami sa derion. Dungi mo siya mang alu-alu kamu matutua-tua ni huta sibuk kahuta adat dot uhum na di hutaon. Mulai ate matutua mang pade nami. Si ajur mula-mula na si ajur mula topa. Asa marmula na din kan na din nauli di ulaw nami sa derion. Baik kamu magodang mula-mula las pada umuhamu matu godang soba. Mau lihat matutu amang pade nami. Gabi. Saunare petutu omatik kinahami ng mga liat asa liat matutu nauli na dinggan. Liat akaparorasad di hami. Jadi ope tutu baik kamu magodang liati. Jadi ahana songono ma pengantin may jolo baru dihuto na toras nama. Baris dua mahita. Hami ma hula-hula muna di jolo manghihuto mamu di pudi. Jadi bain amang pade nami ma. Gabi raja nami.
Malihat matutu amang pada musik nami. Inaong di baik kamu na godang liati. Ditikyot tutu nang Roma kami mamasu-masu akka buru nami. Asa baik kamu magodang pasu-pasui. Malate matong amang pada musik nami. Dahuli amang, dahuli. Jadi ope tutu di hamuna amang baru nami. Pertikiano sahak matu hamuna asapit tahamu godang muna. So ni ma pinasak matu hamuna amang baru nami. Jadi dus maruhatta ama mami togodang di hita. Mauliate ma di hita buru bereni hasahutotla. Jadi perjolo totong do hita tamadok kon mauliate tu amata pardengga basa. Ala dengga basana tutu pasadaho kita di ulau sadarion. Ima nama muka di ulau ta. Naung mabuat tuani godak kita di partikgenon. Marsiala matutu dinananging mangulahon adat pasaton adat kita di tonga-tonga ni alamanon alani takas dohonota dang alani gugutta alai pasu-pasu ni amata dibatado na sauto kita alani asimarohani Tuhan saya dipatulus Tuhan matutu ulau taon sian nama muka partongat satu nama ngujungi Tuhan tama nama masu-masu kita asabui tarulahu kita ulau non do denggan hobar tulo manirohani Tuhan ta alani pe dihamu amang pada nami. Gabi rasa nami, gabi. Shalom amang. Marmula do na nauli, marmula do nadenggan. Asa dapat mula ni nauli do nadenggan di tonga-tonga di ulau sadarion. Badamang ma gudang mula-mulai. Ay nung ngagutang bula-bula na kirasa namin. Ay mungkin na namara. Elik-elik na amang, elik-elik. Mana bahula. Gabi horas. Mana bahula. Jadi ala naung ronakin hula-hula nami manabi hami narohan namin yan. Kami hadun na perjolo maniuk marsabba tu hula-hulai alai sudah nauli na din gamay tauhon alani mang pada nami beda mang magodang sabay asahu sabba kami hula-hula nami di partikyanon. Gabi amang, gabi. Wala ate.
Jadi boleh ate ma dihamu pada nami nunga pasatamu na gudang soba noang pe dihamu na hula-hula nami inaruhan nami pasatay mamu seperti kiano tu hamu hula-hula nami boleh ate. Gabi majalah horas dihamu namang baru nami. Molo tung adong petutu akan hurang lobi imading ganna. Jadi petutu amang pada musik nami. Gabi, gabi, Mang. Itahuin na ay tiyo binayat tu panuhatan. Baik kamu magodang si tiyo-tiyo las padomuhamu matu godang hasahatan. Jadi mau lihat madita sa luhuk na ala naon pertikian na mau laho manomu horong ni hula-hula ta asa tetak mahita mangaradi. Jadi songoni matutu di hamuna hula-hula nami Raja Siaturi. Molonung mangaradi hamu raja nami asa ditomu-tomu hami hamuna. Namaradita, nunga ngasipkan. Nauli mariamu amang boru Raja Sinaga, hami ula-ula muna Raja Siaturi, nunga mangaradi hami amang boru. Gabe majalah horas tutu tulang. Mau lihat di hamuna. Jadi ope tutu di amang parmusik nami. Dinalaho manomu-nomu hula-hula nami hami ditikyon. Dutong aninganan nami alaman nami. Jadi ope tutu amang pade nami asabe kamu magodang panomu-nomu ni. Asa ditomu-tomu hami hula-hula nami Rajai Marga Siaturi. Beda mang mak. Horas tulang masuk mamu tulang. Horas mau. Horas.
tihamuna hula-hula nami raja marga siaturi. Hudul mahamu raja nami di kursi tiar songon sikak ni amak tiar. Ala nong sahat tamu di tonga-tonga ni alaman namion. Jadi songon iman ang dihamuna kamang boru nami asa paro kamu jolaka sino mon ni hula-hula taon. Nungaloja sida sakutan na daw. Itorle kamu minum maka hula-hula ta. Jadi songoni manang dihamuna hula-hula nami raja marga siaturi. Boha raja nami. Ala partikianon hami ma songon bulahan nama. Mulusia nya pangidon nami raja nami asa hami majolo parjolo manomo-nomo horong ni hula-hula nami. Songoni ma pangidon nami raja nami. Mulai tema dihamuna raja ni manggoru nami raja sinaga. Adorang sosa hatu panomo-nomo ni hula-hula buna. Marpangidua kami di waktu satokin di napa pasangapon hami akan namar barangi. Gabe tulang, gabe. Songan tulang. ima dihita namar dongat tubuh. Raja toga si matupang nang dihita namar hanggi raja siaturi. Boru bere nang dongat sauta. Nunga di parade raja nemang boruta dihita hudulan di bagas kedungon asa hudul mahita diinganan nong di parade ni raja ni pemurutnya. Mulai ada. Partikiano pasal time tu hamuna raja nang borunai. Gabe matutu raja nami. Asa palo samu partikia satokit di hami. Dinalaho manomu horong-horong ni hula-hula nami hami. Songoni ma pangidon nami raja nami. Nauli amang boru. Mauli ate matutu tulang. Jadi suang songoni madihita sa luhut na marhahamarangi paparanyo puta sagala raja. Dihita na marhahamarangi boru bere dohot ibebere na dong dohot na dihutaon. Bartu jauh-jauh ni amang boruta. Asa mangarari mahita laho masuk tu gedung. Suang songoni mamuse ditulang siaturi. Bona tulang tabba, tulang dorobot libong. Hula-hula na Martino dohon. Raja Iru mapea abbarita. Hula-hula na poso sagala doho siaturi. Di pangidon niya mang boruta. Asa sahali masuk ma hita sa luhut horong ni hula-hula dohot tulang. Alani mangarade mahita. Opya mang boru nunga mangarade hami. Olo sa luhut na hita hula-hula ni Raja Sinaga dohot tulang. Di pangidon na sida asa sahali masuk mahita tu gedung. Boha amang raja inang sori pada. Asa mangarade mahita. Hobartu jauh-jauh ni amang boruta. Hula-hula sagala. Tulang siaturi, bona tulang tabba. Tulang rorobot libong. Hula-hula na martindohon. Rumapea abbarita. Hula-hula na poso. Sagala dos siaturi. Boha nga boy pinasahat. Partikiat tu amang boruta. Asa ijo musikta laho masuk. Pinasa jolo tutulang siaturi. Dihita tulang siaturi. Rak masuk maita tu odoran dohot uduran ni hula-hula sagala. Hula-hula sagala ma ijolo. Bona tulang tabba. Pinasahat tu hamu pertikian. Gabi majalah horas. Tulang rorobot libong. Hadir. Hula-hula na Martino dohon. Rumapea dohot abbarita. Rumapea dohot abbarita. Pinasa pertikian namang. Nunga gabi majalah horas. Hula-hula na poso. Sagala dohot syaturi. Pinasa matu syaturi. Mau lihat mak. Jadi dihamu ang baru nami. Jadi dihita sa luhut na hula-hula na poso. Dihita paparan niya puta sagala raja. Boru bere bebere. Ala nong sahat de pajua tuhita songon hula-hula na majae. Asa mangarade mahita. Ala sahali panomunamodo di pangido hasuhuto bolon amang boruta marga sinaga. Nuange pe mangarade mahita. Poparani sagala raja boru bere bebere.
Buti masih kami mau lihat mak, sama tuamu. Setabi dihita hula-hula na poso siya turi toga si matupang na siya pungan na adong di nga nanon. Alas siya limasok na mahita, pernah tapak mahita. Dos maruhata te, mau lihat te. Jadi mau lihat ya memang baru nunggu memang ada di hamis saluhut hula-hula dohot tulang. Partikia no pinasaha ma pitahamu magudang na sama masuk kami. Gabe matutu jalahoras raja nami. Jadi ope tutu di hamuna amang pada musik nami. Tinalah manomu horong ni hula-hula nami hami doa katulang nami saluhutna di tikion. Jadi baik damang ma godang panomu ni.
Jadi melihat matuturi hamuna sa luhuk na hula-hula nami. Hula-hula nami sagala, tulang nami siya turi. Bona tulang nami taba, tulang rorobo nami libong. Hula-hula na Martino dohon rumapaya, dohot abarita. Hula-hula na poso sagala, dohot siya turi. Raja nimi raja bolon, hudul mahamu di siyamun nami. Di kursi tiar songon sikak ni amat tiar nang di paradehami raja nami. Di hamuna kamang baru nami, paroh kamu. Iya ka sino man ni hula-hula tado akatulang tasaluhu na. Jadi songoni manang dihamuna hula-hula namin na sutarjo dope. Rade dope hami raja nami molodong. Mga rade merajai asa hutang Dihita, hutang hami. markataba, sesama parudulta. Pahisaita pa, pahisaita. Baru nami, jalo hamu. Jadi partikiono tutu pasatay matu hamuna rajai raja siaturi. Songoni ma raja nami maule ate ma. Mauli ate ma di hamu amang boru nami. Suang songoni ma di hamu raja ni hula-hula nami saluhu na tulang nami. Dang makurangi sangap di hamu hula-hula doho tulang nami. Molo tung rak manggorahaw peami rak masuk mahamu saluhu na tuinganan naong di paradeni hasuto bulun. Atong hula-hula nami Raja Manalu, Raja Lubis, Raja Siburian, Raja Simamora, Raja Manulang. Mga rade mahamu amang raja. Jadi songani madihamuna horong ni hula-hula nami doho tulang nami nang sude hugore hami. Molo dung mga rade do raja nami hami pen raja ni pamuromuna nung atung mga rade manomu-nomu di haroromuna. Diamu pepar musik nami. Ala dinalaho manomu-nomu. Horong ni hula-hula doho tulang nami mahami. Baik kamu ma nobar tusi.
Itor sikap pambanjalo na binuan di orang hula-hula na do tulang na. Horas mani hamuna tulang rorobo nami raja iraja si Mamora. Langsung mani diamuna, horas mani diamuna hula-hula na marangi. Raja iraja manulang, raja iraja mandurung. Sama di mani hamuna hula-hula nami raja Manalu, tulang nami raja Lubis, bona tulang nami raja Siburian, tulang rorobot nami raja Simamora, hula-hula nami nama marangi raja Manulang, raja Manurung, raja nami raja Belum, bunga di parade, raja di paboron nami, inganan, songon, kursi nama ratu, gati di sikap ni, amat tiar, asa hutu mahamu di sabola, hapiran ni, kami paboron muna, buti molea. Dihamuna hula-hula nami Raja Manalu, tulang nami Raja Lubis, bona tulang nami Raja Seburian, tulang nami, tulang rorobot Raja Simamora, hula-hula nami nama marangi Raja Manalu, Manulang, Raja Manurung, Raja nami Raja Bulun, molo tu ngadong dope, naso masuk tu kedungon, rade dohami, dinalaho manomu-nomu di haroromuna, alai molo tu kisikopna, horas majalagabe, mau lihat. Jadi songan ima dihamu Raja Nimang Boru nami. Jadi songan ima dihamu Raja Nimang Amang Boru nami Raja Sinaga. Nungating sikok behami di nama nomu Raja ni hula-hula nami doa tulang nami. Pertikianon upasahat matuhamu ang baru. Mulai ate matutu di hamuna raja nai raja siaturi di nang sikop tutu rajai manomu di horong ni hula-hula na. Jadi ope tutu raja nami asa rapak maniak kita iman dinalaho mangudurhon. Pengantin manang anak nami doh paromen nami hela muna doh buru muna. Jadi songoni manya pangidon nami tu rajai. Jadi nang songoni man hamuna horong ni hula-hula nami. Mangido partikia kami raja nami ala nang mangudurho pengantin mahami tu baga sa lekamu partikia tu hami sa tokkit. Jadi songoni mari hita hasuhuton bolon ma, hasuhuton bolon. Holan hasuhuton bolon ma. Songoni mari hita Asara hasuhuton mangudurho bolon. kita Raja Siaturi. pengantin. Asa rak mahita mangudurhon pengantin tu gedung. Jadi songoni madi hamuna amang parmusik nami. Di dalam mangudurhon anak do paromen nami hami tutongani. Ingananon asa bae damang ma godang na hobar tu si. Kami raja nami.
Dubina malonio sisi ngabangajai Ya Allah berudai Berurang pion kawi Dungi darabudero kui Subang nasional osani Raja Nasian Bakara Raja di bangsa Bataki Raja Namarasai Tulang-tulang kunasai Ora dohot dohanai Ikoni ngotirohai Idara tinarikon Ayun bangla dinonai Ya Allah berunai Berulung diam kauri Dungi darabudero kui Subang nasional osani Raja Nasian Bakara Raja di bangsa Bataki Raja Namarasai Tulang-tulang kunasai Ora dohot dohanai Ikoni ngotirohai Idara tinarikon Ayun bangla dinonai Jadi songoni ma di hula-hula nami Raja Marga Siaturi ala nung abe tutu saha pengantit tu singgah sanana buha raja nami tau duti ma dia kaulau tete raja nami Nauli amang boru. gabe ma tutu jala horas raja nami